nkauj qhuas Vajtswv. Tshooj 1. Cov neeg tau koob hmoov yog cov uas tsis ua raws li cov neeg siab phem tej lus ntxias, thiab tsis xyaum coj cwj pwm raws li tej neeg ua txhaum lossis tej neeg saib tsis taus Vajtswv. Cov neeg tau koob hmoov zoo siab hlo coj nros nraim li tus Tswv txoj cai. Lawv niaj hnub niaj hmo nyeem thiab khaws nkaus cia li rau hauv nruab siab. Lawv zoo yam nkaus li tsob ntoo txawm tuaj rau ntawm ntug dej, tej nplooj ntsuab xwb xiab nyob thaum thawm xyoo, thiab tawg paj txi txiv raws caij nyoog. Lawv ua txhua yam tsav nce tes niag. Tiam sis tej neeg siab phem tsis zoo li ntawd, lawv zoo yam nkaus tej npluag nplej uas cuab ntshaw yaj lawm kaj niab. Vajtswv rau txim tej neeg ua phem thiab muab xeeb tawm tsis pub xyaw Vajtswv haiv neeg. Tus Tswv tsom kwm ziag thiab coj lawv neeg ncaj ncees txoj hauv kev, tiam sis tej neeg ua phem tab tom taug txoj kev puas ntsoog. Nkauj qhuas tshooj 2. Vim li cas tej haiv neeg tuav hauv yuav tawm tsam Vajtswv? Vim li cas tej neeg tuav hauv ua tej uas tsis muaj nuj nqis? Lawv tej vaj ntxwv ntxeev siab, lawv tej nom tswv tuaj ua ke tuav hauv tawm tsam tus Tswv, thiab tawm tsam tus vaj ntxwv uas tus Tswv xaiv tseg. Lawv hais tias, Peb cia li hle hlo lub nra uas tus Tswv thiab vaj ntxwv yuam peb nris tseg. Peb tsis txhob pub nkawd tswj hwm peb. Tus Tswv uas nyob rawv saum qaum ntuj ceeb tsheej tswj hwm teb ntiaj teb, nws luag lawv plig thiab thuam lawv. Nws hais lus paub tawg yog ceeb toom lawv, nws nplooj siab chim ua rau lawv ntseeg nag. Nws hais tias, Kuv tsa tus vaj ntxwv uas kuv xaiv tseg cia rau saum kuv lub rooj Xi-oos. Vajtswv hais tias, Kuv yuav qhib tus Tswv tej lus rau sawv daws hnov. Nws hais rau kuv hais tias, Koj yog kuv tus tub, hnub no kuv yog koj txiv. Koj cia li thov, kuv yuav muab txhua haiv neeg coj rau koj kav, lub ntiaj teb no tag nrho yuav yog koj tug. Koj yuav xuas qws hlau tswj hwm lawv, koj yuav tsoo lawv tawg ntsoog ntsa yam nkaus li tej lauj kaub av tawg. Nej cov uas yog vaj ntxwv es, nej cia li ua tib zoo mloog tej lus ceeb toom no. Nej cov uas yog nom tswv es, nej cia li muab siab rau kawm zaj no. Nej cia li ua siab dawb paug teev tiam tus Tswv uas yog Vajtswv. Nej cia li txho pluav nej lub sij hwj chim, txho caug pe hawm nws. Yog nej tsis ua li ntawd, nws yuav chim siab, nej yeej yuav tuag tam sim. Cov neeg uas tso siab plhuav rau tus Tswv yog cov tau koob hmoov. Nkauj qhuas tshooj 3. Tus Tswv, kuv muaj yeeb ncuab coob heev, muaj ntau leej ntxeev siab tawm tsam kuv. Lawv tsis tham hais txog kuv hais tias Vajtswv yuav tsis pab nws. Tiam sis tus Tswv, koj yog tus uas thaiv tig kuv, tsis pub raug xwm txheej. Koj pub kuv muaj yeej thiab rov txhawb kuv lub zog. Kuv tsa ncauj thov koj, tus uas yog tus Tswv pab kuv. Koj nyob saum koj lub rooj roob Xi-oos, tej tuaj kuv tes laus. Kuv qhau cev pw tsaug zog, koj tus uas yog tus Tswv tsom kwm kuv ib hmos kaj ntug. Kuv tsis ntshai ntau txhiab leej yeeb ncuab uas tuaj nyob puag ncig kuv. Tus Tswv uas yog kuv tus Vajtswv es, thov koj cawm kuv, koj rau txim rau kuv tej yeeb ncuab, tsis pub lawv ua phem rau kuv. Koj yog tus uas pab koj haiv neeg muaj yeej, thov koj foom koob hmoov rau koj haiv neeg. Nkauj qhuas tshooj 4. Vajtswv, koj yog tus uas tsa kuv caij, thov koj teb kuv tej lus thov. Thaum tsaus kuv ntuj, koj twb pab kuv lawm. Nim no thov koj hlub kuv thiab teb kuv tej lus thov. Nej yuav thuam kuv mus txog hnub twg? Nej yuav ntshaw tej uas tsis muaj nuj nqis thiab qaug rau tej lus dag mus txog hnub twg? Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias tus Tswv xaiv cov neeg ncaj ncees ua nws tug. Mloog ntsoov kuv tej lus thov. Nej yuav tsum paub ntshai thiab tseg cia, tsis txhob ua txhaum ntxiv li lawm. Thaum nej pw nruab hmo ntuj, nej paub zaj no ua tib zoo xav txhij txhua. Nej cia li muab tsis tua lawv pub rau tus Tswv uas yog Vajtswv raws li txoj cai qhia, thiab tso siab plhuav rau Vajtswv. Muaj ntau leej tsa ncauj thov hais tias, tus Tswv, thov koj foom koob hmoov ntau rau peb thiab hlub peb. Koj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv zoo siab tshaj tej neeg uas zoo siab thaum lawv tau qoob loo thiab cawm txiv mab. Tus Tswv, thaum kuv pw, kuv tso siab plhuav tsaug zog, rau qhov koj yog tus tsom kwm tsis pub muaj xwm txheej aiv kuv.